Tore. Ano, ito na. Nababa. Ano? Protect me. Protect me if I'm wrong. Ito. Guys, protect me if I'm wrong. Maunahin ako ah. Careful, target ka. Out. Sige, TP, pre. TP, meron ka. Sige, tipin na ako ah. out na. Uy! Kabig. Yung maabot. Nan, kaya pa? Wala na pre. Bak na. Bakla lang. Nakikita mo, dito mo makikita specialty ko. Darat Dota. Yeah, boy. O, diba? Pupunta sila dito. So, hindi sila kukumit. Sige Jimboy, pakita ko sa Oo. specialty mo. Tara. Naniniwala ka ba? I believe. Wala Ay, ako. pare. Bang! Sige, wala yun. Ayan na. Hindi na pala malayo. Hindi na yung oras eh. The fuck, kinora ka lang ng putik. O, ito. Gulong-gulo na to, tol. Gulong-gulo to, tol. Gulong-gulo. Ayan. Gulong-gulo. Hinabol kailan. Joke lang. O, di ba? Kung hindi sila nakapush yung mid. Uy, push. Hindi specialty, tol. Kayang yung... Siyempre, bararotin niyo yung mga ano, backline. Dami lang bouncer. What the fuck? Ang sakit! Hindi ko na yun. Gigi, basag na yung ano nilo. O, di ba? Kung gulong-gulo na naman to. Gulong-gulo, litong-lito ang buhay ng bakla. Pre. Ito, tara. Yun yan. Yobi. Okay, side. Ayun o. Kaya pa rin. Uy, Bang! Patay. wala na yung oracle. Uy, makabalpit lang ako. Game. Maniwaya. Hinaiblad ako sa faceless void ni Eman. Nag-blood ka? Tanong mo kay Ker. Baka ano yun? Kalaro nyo ulit St. Clair, tol. Ang mahalaga, binibigyan ka ni Emma ng kasiyahan. Ano yung kanasasabi mo, Willow? Kalaro nyo. Okay, nang siya lang daw o ano? Wala na. OD. Basta OD. OD na lang. Na, Go. sulit yan. Nadikitan ng ano. Prayer, oh. Kaya ko bakit? Ba't kasi? Mali ah. Nagkabigayan. O, double kill ako. O yan, si Jimboy. Uy, di na-dodge pala yun. 30 seconds to battle. O yung pinagdali. Aktay ka diya. Bang! Yeah, okay na. Set na. Maganda yan. Aray. Dasi. Kahit ito. Pwede ito. Tako lang. Nakakabulo ko rin pa. Ako, lagi tayo panalo eh. May gusto ka, walang kukuha eh. Yan, si Kera, kaya ko lang kukuha. Wala. You're of no account in my ledger. Wait, yung meron. Pwede to? Buti nagbabas yung huling tira mo. Itong ino, meron na namang Bad trip. Yung pangalan ng kalaban ng Resi na ako. Emilia, bastos. Your bottom tower is under attack. Dire structures are fortified. Can you not make ano yourself nakasama na nitong Dawnbreaker sa kanya dinaubusan.
Your bottom tower is under attack. Boss, mamatay yung boss. I got you. Heal Pwede mo, heal mo, heal mag-TP, mo. pwede Nice mag-TP. one. Buhay na, buhay na. Tara, tara. Ito. Kaya natin. Yes. Ablang. Wala, nagkuhay na. As commanded. Hindi. Habulin natin yan. Bigyan Go, po yung go, portal go, to. go. Legit yan, Jim. No Tol. slippery. Legit yan. Ay, no. Wala kasi tiwala siya na. Walang tiwala, tol. Ano pa? Hindi ko pala. From sea. Pinshot ka, tol. Tower is under Second attack. yung Kill na. Ayan na. Boom! Wala kasi Walang tiwala. tiwala, tol. Natin tiwala. Pero tulungan mo no. Wala na ako ilo. Any way you Tiwala talaga. Walang tiwala. Kala ko kasi ilo eh. Radiant Ilo ba structures to? are Pakulan sa fortified. titik. 7 minutes, nakuha na. Oo. Slithering. Wala dito ah. TP ka. Let's go. May ano sa likod nyo. Oo. Ako din TP ako. You open. Safe work, dark light. Ano gagawin mo? Tanga ka. Go. Siya present. Snagged. Shadow wave. Ano gagawin mo? Tanga ka. Na-bait? Ang bobo. Ang bobo. Tango pa ako, The Sepa. chase. I'm under attack. Ano to? Awesome. Any way you Uy, see. Oy, pre, nagtitipi pati yung cop. Mark, let's go. 3 seconds. Yes. Pati yung cop, nandyan, Jim. Yan na ako. Eh ba? Wala akong mana. Naubusan akong mana. Bakit? Sino? Wala. Dami ah. Parang ano yan ah. Ako ba ito ng ulti? Doon sa likod. May you ride a midsummer night. Uy, patay ka rin, Jack. Yan talaga. Patay ko si Jisoo. Jisoo life. Nan magbe-vessel ka ba? Honor Ano aabot kita hanggang doon sa Sige, tayo. turoy mo na. in my net. Bang! Slither hither. Gather round. Your middle tower is under Dami ko attack. TP. Sea to shore. Invisibility. Honor guides me. Sige, turuin ko na yan. Okay. Pwede mag-TP. Go. Wala akong pipin. Yes. Tara. Your middle tower is under attack. Push! Hindi na ako pa siyang po. Hindi ka Your sinunod. bottom tower is under attack. Uy, Maganda yung tulog, Sino pa? maganda yung charge tulog. ako, charge ako. Ay, hindi na charge. Your bottom tower is under Yun attack. charge yun, tol. Daya. Tulong. Slither hither. Wala pa akong net. Teka, masakit kayo At. patira. Okay, patira. Napaul. Make a splash. Sino dyan? Ito. Worded doon. Warlock. Kaya lang, binaksakan ako eh. Bang. Ano? Any way you Nag-TP, tol. Yan pala yung chikito. Wala akong net. Your Wala akong middle net. tower is under attack. Honor Okay, coming mid, Jai. guides me. Masa wala ulti ah. Huwag ka mo. Gold for the Doon akong TV ah. Masyado na kayo makulit. using Patay kay Jackie. my voice. Mahina, tol. Mahina. What do you say? Jisoo. Anong Bakit kasi kinukuha, ano? Oo, nat-Asian? kuha ko lang yung balit. From sea Yung to Asian, shore. dalawang patong mo. Ang mahalaga meron. The tide raises. Make a splash. Di ba ni Jackie, 5? Oh, wala ulti yung Dawnbreaker. As TP commanded. ang mid. Ay, bot. Boyat? Pwede, may ulti ako. Slithering. Uy, Bang. Ayun. The sea Bang. calls caught you. Ulti yan. Ano ka muna, manok? Ano yan? Puta sa kape. Help me! Nice one. Yes. Ano ba yan? Nakuha Total. ito. Agok, Chaos nawala Knight. yung dispel. Honor. Nangyari? Under attack. Jackie?
Eh, nagkakabakbaka na dito. Pati na si Jackal Boy. Ano gagawin natin mga kaibigan? Slither hither. Wala. Wala. Wag na. Cast my body in the Sorry, okay. Bakit yan? Pal nag-out na Dami ang talaga. protect Your lima. bottom tower is under attack. Ba't kasi lima? Ba't kasi lima yan? Nabuhay yung Your QP. bottom tower has fallen. Ano ng ano? Na-ult yan. Oracle. Siyempre. Yes. Teka. Your middle tower is under Wala, attack. teka daw. Sabi ni Jackal, pre. Indeed. Ayun, no force. Okay na. Ay, lagyan manok. Gather round. Sige, patay. Wag lang may dazzle. Your middle tower Pre, is pre. under attack. Ay, may dazzle. Oracle. Yan, nandito yung Warlock. Make a splash. Gut you. Sige, Jim. As commanded. Diabat. Let's unite. Ito na lang, Oracle. Oracle. From sea to shore. Yan na yan na Invi. So May... you say, Kaya ba tayo natin yan? Ba't kasi may invi? honor guides me. Warlock. No Slytherin may fail. Joke lang. Yes. Tanda pa. I'm under attack. Uy, Warlock. Ito. Jackie. The sea calls. Makapag-golem pa. Yun. tira ko. From sea to Oracle tol. Oracle. Nice one. Uy, putay. Ay ako. Ang ina nun. Ako ng lingin agad. Uy. Yan. Yor. Ayan, ako na yan. Nadamay ko na lang sana eh. Pa umabot yung isang tiro. Your top tower Pwede is natin under to, attack. Daf. Gusto nyo ba? from the deeps. Radiant structures Oo, gusto are ko. Make a splash. May snipe pre oh. Kabuhay na ako. Yan na. Eto na. Cancel mo na. Stop. Pita mo na. Your top tower Hindi. is under attack. It's me. Pare. Through in my net. Pamana. Nan, pamana. Buti may mana ako nun. Bang. Uy, Dota 3. No Slytherin may fail. Nice. There's a new catch in my voice. Ito. No. Go. May death ako. Slytherin. Dota 3. I'm under attack. Gather round. Bash. Hindi nag-push oh. All. Pwerte. Boy. Talaga ito. Ano pa sila nun? Nalo ba? Hindi na mo tayo Oracle. Nagkakalit buhay. Mid. Oracle talaga. May totoo. Nice one. Oracle tol ah. Ingratitude. Uy, Boom, boy ko. Buhay po. Uy, puto. My siren. Sinila ko eh. Tanga-tanga eh. No Slytherin may Maniwaya. chase. Maniwa. Uy, Oh, naman yun. Tol, tara. Try natin. No Slytherin may fail. sleep mo, Jim. Diyan na pala si Jackie, wag na. Uy, Ray. Buhay pa ako. Game. Ganda ta? Go! Talaga man ako. Your middle tower is Sabi under ko nga. attack. Ayoko sa ano. Anyway, we must Binubugbog na ako ng Boy ako. Ako hindi. Anong expect? Pabog na na. Tara, Jack. Yan na sila ah. Boom. Banda. Patay ako. This one. Kaya pa, Jackie. Kaya ba yan, Jackie? may fail. Ito kasi. Pwede warlock muna.
Saan ka punta? Punot mo naman. Pinigop, pinigop. Guides me. My song grows sweeter. Oo, to. Double decibels. Ayun, dis. Cut to the chase. Tamburat. Yes. Tabakbakan. Ito ba yan? The sea Nababaliw, nababaliw. Ayun o. Wala na rin ulti yung ano. Ulti breaker. Tingnan mo na ko. I'm under attack. Pre, huli na ako na ano. Teka tol, mamatay kayo. Hindi, huli na ko eh. Tis a rising sea. Pahuli ka sa... Ito na dito. Service to the deep. Oh, putit tol. Out na. Ginuho kasi ni Jackie. Pa-out na eh. Kainis. Tara def, tara def. Bilang iniisan. Wala naman pala, Jockey. Your middle tower is under attack. Tara pre, dip natin. Radiant structures are fortified. Oh, Warlock. May ulti pa yung Warlock. Totoo ba to? Ano yan? Tapos. Alright. Teka. Mag-ulti ako. Gusto niyo ba? Wag. Daming boom. Uy, no, ako, yuls ako. I sense this book of yours may lead to have erroneous Ito. See you in the Let's spring. go. Just like that, bro. We turned this over. Make a splash. It's over. Go. Boom. Boom. May ulti. Ganyan-ganyan ka pa? Just like that, bro. Your last To the move. chase. Like that. Uy, pinorte oh. Okay, takayin ko na. Slitherly. The enemy's middle tower has fallen. Uy, nag-smoke pa. The enemy's middle barracks has fallen. Uri ko po. Ano to? Ay, heal mo nga. Wait. Ayun, na-stop ko na tol. To the chase. Not yet. Maka na na. Boom. Toro. Okay, out. Hello na yun, no? I Go, got you, Jack. bro. I got you, Brody. Ah, Out tama. na. Okay, bro. Ito, bro. You happy, bro? I'm coming, bro. The Toro is here. Boom, Toro family. Toro family. The enemy's middle barracks. I got you. Boom. Boom. I got you. Help me, bro. I'm gonna die, bro. You're too far, bro. Okay, out, bro. Asing yung dalawa. Out daw, asing yung dalawa. Honor guides me. Out daw, asing yung dalawa. You out, bro? Let's go out. Uy. There I am. So you say. Honor guides me. It's not time. Uy, ang bilis. Now you head to the chase. Uy, super Sabi dodge. nga yun. As commanded. Naglag ako! Naglag ako! Ulo ka yan! Ulo ka ulit! Ay, okay na. Lulog kasi. Oh, di ako na-silence ako ng... Yup. To the swift, the sword. Sakit lang ako doon. Hirap lumaban sana, tol. Okay, Warlock. Tayo ako pero. Patay din ako. Oh, yung backline nila. Okay, talo tayo doon at tinatanggap natin. Uy, Uy, may no, bulala no. ako, tol. Ay no. Wala ka, wala Jackie. Paano to? Buhay yan si Jackie. Uy! Uy! Parang si Mac nga. Uy, Ay, grabe. grabe nga yun, tol. Electric, Bubble ba? rent. Kami nga, oh. Mabuhay ako 10 Lupa yung seconds. TK. Yung tunay na Grabe. TK, lupa. Grabe mo, papatay niyo pa, tol. Coming. Beep beep, motherfucker. Ooh. Paano to? Make a splash. Ang tingilog ako. Tara. Okay, minutes na pre. The sea calls. Sakto, silence si Jackie. Search ni VP.
Patay. Grabe ka si Mom. Grabe si Bok, tol. Green may fail. Maktol. Maktal. Tol. Grabe yung amoy ni Mom, tol. Grabe kasi, magtitiyay na kasi. Napakitang gilas lang. Bang! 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 Patay. Netted. Make us Uy, baka pwedeng ano. Lalagang ako. Aray! Lalagyan May takot ka doon. ako. Di ko nakita. any way you Naglalag ako. Ba't ganito? You're Out na, out na, out na. Nag-stop dyan. so you say. Miras. Cut to the chase. My blade sing. Bibili Di lang ba ako. abot yun? Di ba abot yun? Hindi kasi nag-SS. Okay, Abot okay. sana yan kung nag-SS. Patay ka nan. May hanapin ka dyan. Sea calls. Nakakaramdaman ko nga. Hihi! Dito ba ako? Grabe naman Hindi, yan. hindi. Hindi kaso wala kang TP. Dito. Bumalik. May board dyan eh. Safe work, Dazzle. Gawit yung titi mo. Babaliw na babaliw. My shadow lost. Wala. Tara, tara, G. Tara, G. 7 seconds ako. Ano? Kasi 1 dito. second. Namimigay Coming, ko. coming. Coming. Bago si Vino. Wala, si Vino. Wala si Jackie. Netted. Patay yan. Ano ka muna pare? Indeed. Manok. Not ready. Hindi, pwede na yan. And now, Parang sa crepas to kasi. the end is Ba't ka ba may near. dalang ganyan? Ano ba dyan? You're in deep Pepas. now. May dalang creeps yun. Creeps ng kalaban. Bogo. Make a splash. Dagger ka, Jim. Seta mo. Tama ba? Slither hither. Ito na ang set. No. Bibigyan na ni Whippy ng ano. Bang. Ayun, game. Has been killed. Game. Eh, Forma na nga, pare. eh, nga. Go. As O, commanded. diba? Nice one. Ano lang yan, tol? Tama lang. Tama lang ba yan? So you Okay, Ker. I got you. Okay, gas mo ako ah. Babanatan mo to. Very cross ka rin. Uy, ba't Wala nang ako? pambuhay, Kre. Wala nang pambuhay. Ganun talaga eh. Tinago ko na, boss. Tinago ko na. Sana ay ikaw ay maligtas. Ano ka nalipayer? Aray, opo. Hindi, baka yung nag-apply yung ano nito. Kasi si Jockey. Okay, next. cut to the chase. Jockey. Hindi natin mapupunta. Guarded. Green may fail. Honor guide. Double. So yun na, tumatakastock no. The sea Anong calls. Anong nangyari doon? Yes. Kaya, boss. Ano, Masyadong maraming tumitira kay Ker para buhayin ko pa uli siya. Gutted. Hindi kasi binubuhay. Wait lang yan. Diyan na si Kay Your Tol. middle tower is under attack. Slitherly. Distracted sila. Any way you May ward ata dito? surrendered. So, wala akong blink. Your bottom tower. Ayun na, support to. sanay mo nga yun, Jackie, yung Oracle. Ito. Napatak na yung buhay. Ano? Marlock. Ay, sa isang tao. Your And bottom now- tower is under attack. And now... Radiant structures are fortified. Your bottom tower is under attack. And now... Your middle tower is under attack. Wag, Your bigyan middle tower has fallen. Your middle. Oh. Pagpupot ako TP dito. Kay Rush. Nanpakuha nga nito. Pre. Uy, di ko na-charge. King Tol. Hindi kayo, Ker. Mayawa. Ba't ka lang nababawasan, Ker? Pag nagkaganito. Yes. Bang. Paano to? No slithery. Wait lang ah, hinahanap ko yung CK. Nakajaki. Makata tayo.
Hindi. Out lang, out, no? Sige, back na. Sige, nag-Roshan. Garo-roshan mo. Yes. Roshan has Oh, di ko fallen to the na-charge yun, tol. ground. Hindi na babawasan yung ano. Hindi na bawasan man lang ano ng receiver. Cut to the chase. In my net. M-dive ako. Bago, di mo ako binuhay. Kung alam gawin pa. Ito na ako. Nalayo niyo pa. Teka, may mga boxer. Ito. In my net. Ito. Kyopi. Hindi ka na pare. Kyopi, oh. Naligtas. It's not time yet. Lalap. Sige. Make a splash. Ito. Sige. Time yet. Lalaban nata. Nag-dep sila. Slithering. Mas mabilis kamay ko sa'yo, tol. Yes. Damay mo na yan, Jackie. Manok. Ayun. Boy, nilabas ko yan, tol. Ano pa? Song grows. Ito ba? Snowball, tol. Ito. Cut to the chase. Ito po. Uy, saan ka punta? No slithering. Wala, iniwan ng kop kasi. Iniwan kasi ng Makakainis yun. Ngayon, anong gagawin nila? Tapusin na natin. Any way you say. Makakainis yun, tol. Iniwan ng kop. There I am. Protect Jackie, ha. Protect Jaya, tol, cos. Ang buyback si Jackie. Jackie, ganito tayo na to. My eyes have been opened to Tingin mo. possibility. Walang ano yung season. Boo! Wala. Ito. Kaya naglalagaw, men. Wait lang. Enemies Patay na to. middle tower Patay na to. Don't trigger. Buyback to, dive ako. Puta na buhay. Out. May ulti si Kier? Okay. Ano, di ba? Out na kayo. Out kayo, paawan. Take back tayo dito. Inuha. Warded eh. Payback. Meron akong ano. Honor guides Okay, me. reset tayo, reset. Tara. Aji ba? It's not time yet. Make a splash. Any way you slice it. Eh, kung split kaya natin. Tore. Ah, ito na. Nababa. Ano? Honor guides. Protect me. Protect me if I'm wrong. Ito. Guys, protect me if I'm wrong. So you say. As commanded. Maunahin ako, ha. Careful. Target ka. Out. Sige. TP, meron ka. Sige, tipin na ako, ha. Out na. Uy! Kapag umabot. Nan, kaya pa? Wala na, pre. Bak na. Bakla lang. I'm not ready. Sige. Bait natin yung pagkamatay ko. Diba, bibi naman yan, eh. Pag tumapang sila, magbabuyback ako. Not yet. Nakikita mo, hindi mo makikita specialty ko. Darat Dota. Any way you Sana ni Jackie. you Pagpasok hindi, eh. It's not time yet. O, diba? Pupunta sila dito. So, hindi sila kukomit. No slithering fatal. Yung golem, patayin nyo ng golem. Sige, Jimboy. Pakita mo sa Ito. specialty mo. Yes. Tara. Naniniwala ka ba? I believe. Wala Ay ako. pare. I'm under attack. Honor guides me. Bang! Sige, malayo. Second time. Ayun na. Hindi na pala malayo. Nandiyan yung Oracle. Tapos tinora kila ng putik. Out Oh, na. ito. Gulong-gulo na to, tol. Gulong-gulo to, tol. Bulong-gulo. Caught you. Ano? Gulong-gulo. Milo, hinabol kay lahat. Slithering. Boom! Joke lang. O, di ba? Confused sila, hindi sila nakapush sa mid. Uy, Sea to push. shore. Hindi specialty, tol. Sayang yung... From sea to shore. Hindi na kailangan. Hindi na Grabe kailangan naman. yan, tol. Babaksak. Asan yung banner mo? Bagsak na. Kita nan. Layo pa rin. Ito. Kyopi. Second na. Op. Okay na, nag-golem na. Yan na isang ano. Kailangan ko yung this. Our greed Out kaya. Yun ba Out to? pa rin. Bye ba? Hindi ako niligtas ni Nan. Hindi ka ata makita eh. Bigla kang kinahay eh. Nandun sa gitna ng ano. Puta, kumakas pa sa gitna. Siyempre, bararotin niya yung mga ano. Backline. Yes. Ang dami lang bouncer. It's not time. Slithering. I'm under attack. Slither hither.
What the fuck? Ang sakit! No. Hindi pala yun. Gigi, basag na yung ano nila. Oh, di ba? Gulong-gulo na naman to. Gulong-gulo, litong-lito ang buhay ng bakla. Pre. Ito, tara. Any way you Yun yan. slice it. Kyopi. Okay, side. Ayun o. No Slytherin may fail. Kakaya pa ni Noted. Uy! Bang! Patay. Wala na yung oracle. Uy! Makabalpit pa nga. Ay, no-call yun. Make a splash. Out, nandiyan sige. Nakakangit na nga dun, oh. Pwede yan. I'm not ready. Sige, pwede yung ano, guluhin. Dahil guluhin mo rin ang mundo. It's not. Wow! Talaga Ooh! Baybok tol. Out. Not yet. Yes. Antay na yan. Buwisit talaga Pwede yun. na Roshan na, pwede Roshan. Pwede na yan. Yes. Slice you nice. Slither Okay. hither. Pero Divine Regalia. Sarap. Pwede na. Arcane Rune, no? Serpentine. Slither hither. It's not Pre, time. lapag mo na yung ano. Guguluhin ko na tong mga to. From sea to Gulo-gulo shore. na. Yeah, baneran nyo na. Gulong-gulo yan. Banner. Lagyan nyo na. Ito, Kyopi, oh. So you say. Suffer. No Slytherin may Tinanggal ni Banner ah. Uy, SF! Agad ako. Pare. Ay, tunay oh. Okay. Aray ko po, sakit! Paano to? Game. Ano gagawin? Di ma, cancel mo ah. Yan, nice one. Tunay to. Ayun pa rin, nakuha ko. Dire structures. Buybok. Ay, ano kita? No Slytherin may fail. Melee. Not yet. Ay, bako! May baka na. No Slytherin may fail. Okay, bye-bye. Diyan na ako. Slither Okay, patay na hither. na. Tara. Meron pa akong banner. Tara, kop. Ito, putol to. Ayun, oh. As Nice one. Bang! my blade. Tulong. Tulong. Yes. In my May bakla ako. Sige. gut you. Tayo. Patay, don't break eh. Hindi sila. Patay na tayo. Bad trip! It's not time. Okay? GG. Tapos unboxing. Was unboxing. Ewan ko May pare. bakla? Wala ah. 2 minutes yung clash na eh, pare. Di ko alam kung ano nangyari. Ang galing yung Lincoln yan. Honor Di guides. kaya, The di kaya. enemy's bottom Nawag na. tower has fallen. Huwag na, push na. Tara. Go. Nana, baby. Dive. The Tara, enemy's dive. has fallen. Ayun, oh. Slither there I am. Tara. Go. Enemy's bottom Go. Hop. Uy, Uy, wop. Ayoko nang nangyayaring yan. The enemy's middle tower has fallen. Yan. Ang sakit nito, grabe. Radiant Easy game. victory. Mga tao pala nanay nyo. Ano yun? Tinola? Pre, alam pa yung iba, ang hirap eh.